اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. УхӀудалъ доб Хандакъалъул гъазават цӀалулъ лъугӀизабуна нилъеца. Гьанже гъоба бицун букӀана гъол аварагасулгун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къотӀи-къаялда рукӀарал дол Мадинаялда аскӀор рукӀарал Бану Къурайзатал абулел тухумаз, цинги рачӀун гъол ГъатӀфаназул чияс вачӀни вачӀун, цинги хабарги бицун дол къотӀи биххизе дол тӀамуралъиги, цинги хадуб бицун букӀана. Гьанже гъоб къотӀи биххараб мехалъ, гъолдаса хадуб ккараб, гъоб къотӀи биххи сабаблъун ккараб жо гъазават, гъозе гъазават Аллагьас рахъасан амруги бачӀун гъазават гьабиялъ бицунеб букӀаси. Бану Къурайзатазда гъазават гьаби. Хандакъалдаса руссун, гьанже дова бицана хадуб, Аллагьасул рахъалдасан кумекги щун, дол Къурайшиязда дол, цинги ГъатӀфаназул доза гъорлъаса бусурман тарав чиги вачӀун, дос дозул дол гьоркьоб дол рикьизариги бицана доба, хадуб тӀаде журалъе Аллагьасул рахъалдасан кутакаб гьуриги битӀун, дол рещтӀараб бакӀ, дол авараг Мадинаялда тӀаде рачӀарал ахӀзабал рещтӀараб бакӀ, щуриги бахъун, палаткаби рехун, хьагал регун, цинги гъозда къемца къочӀун гъол лъутун иялъул бицинищха? Гьанже Хандакъалдаса руссун Мадинаялъулъ лъугьана, ярагъ гӀодобги лъуна, ГӀаишатихъе щвана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Черх чуризе лъугьана, ботӀрол багӀал чурана. Черх чуризе байбихьун, бетӀералъул цо гьитӀинаб бакӀ чурараб мехалъ, гьуин махӀги гьабуна, хехго Жибрил вачӀана. Гьагъаб сагӀаталъ вачӀунев вуго Жабраил малаик тӀаде. ЧӀегӀераб истабракъул чарма ботӀрода буго, багълатун шагьбаалда рекӀун вачӀунги вуго. Цинги чӀегӀераб чалма гъазаваталда вахъиналъул гӀаламатха, цинги цӀахӀилаб, цинги гӀорцӀиналда рекӀун вугила. Дуца гӀодоб ярагъищ лъураб, АхӀмад, абуна. Илан жаваб гьабуна, Расул данде вахъана, унила абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Малаикзабаз ярагъ гӀодоб лъечӀин бицана, «Гъафараллагьу лака», илан Жибрил кӀалъана, Аллагьас дур мунагьал чураги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги малаикзабаз жеги ярагъ гӀодоб лъун гьечӀин. Аллагьас амру буна, я МухӀаммад, абуна, Бану Къурайзатазде вахъайилан витӀана. Аллагьасул рахъалдасан дол дургун къотӀи биххарал Бану Къурайзатазде вахъайилан абун абулеб бугил дуда. Дун гьезухъ унев вуго, Жабраилас абулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дун гьезухъ унев вуго, гьалмагълъи цадахъ буго, гьелгун гьезул хъалаби щущазаризе руго. ГӀанкӀудул ханал гӀадин рек-рекизеги руго дозул дол хъалазул къадалха, гӀанкӀудул ханал гӀисина гьабун гъуруназе ругел дол. Хъалада жанирги ун хӀинкъизаризе руго. Малаикзабигин цадахъ Жибрил тӀаде вахъана, къватӀаздасан тӀадехун хӀурул накӀкӀал рахъана. Гьанже кӀудияб малаикзабазул богиги бачун, Жабраил вачӀараб мехалъ, гъол гӀадамазда рихьуларелъул аварагас рихьулел малаикзаби. Гъол гъоваса тӀаде рахъараб мехалъ, хӀурул кӀудияб пача гӀадин накӀкӀал жо бахъун вачӀанила гъол къватӀаздасан, гъол унеб мехалъ. Билалида Расулас амру хехго гьабуна, нилъе мутӀигӀавщинав къачӀай абе абуна. Я хайлаллагьи ркаби, я Аллагьасул нухда чода гъазаватада, чода рахъулел чагӀила нуж чода рекӀайила абун, Билалица ахӀана. Аллагьасул гӀаскараз къачӀазе къасд гьабуна. Гьезул тӀолазда цеве Асадуллагь витӀана ГӀали асхӀаб, байрахъ кодобеги кьун живго ГӀали вахъана. Цинги Расулуллагьас ярагъ къолден ретӀана, ЛахӀиф абураб чода кӀутӀун живги рекӀана, чода цӀар буго гъос ЛахӀиф. Сверухъ гӀаскар билълъана, къачӀан чӀунжал рукӀана, 36-яв чуялгун гинун рахъана, 36 чи чотӀа рекӀарав вукӀанила. ТӀолалго данделъана, 3000 чи гӀуна Мадинаялъул агьлуялъул. Расулуллагь рокъосан шагьаралде вахъана. КъватӀив вахъана къватӀазде. Ансариязул боял хӀадурго чӀун ратана, гьаниса цевехун чи щивго анищ гьикъана. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рокъоса къватӀив вахъун гӀаскаразда аскӀове щвараб мехалъ ансариязул боялда гьикъулев вуго, гьанисан унев чиго вихьанищин. ХъахӀаб гӀурцӀмида рекӀун ДихӀят анин абуна, нилъеда къачӀайилан амру жинца гьабуна. Гьанже Расулуллагьги тӀаде вачӀине вуго, хӀадурго нужги чӀайин гьес нилъеда абуна. Гьанже ДихӀятул Калаби абулев асхӀаб вукӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъосул берцинав гьайбат бугев асхӀаб вукӀун вуго, гъосул сураталда загьирлъулев вукӀун вуго гӀемерисеб мехалъ Жабраил малаик. Гьанже гъоза гъо ДихӀятул Калаби гъо асхӀабила ккунха, гьаниса чи арищ абураб мехалъ гъоз абулев вуго аварагасда, цинги хъахӀаб, цинги гӀурцӀималдаги рекӀун ДихӀятул Калаби анил гьаниса, аварагги вачӀине вугил, нуж къачӀан рукӀайилла жодедаги абун анил гъов. Бану Къурайзаталги жиндаса цӀакъ хӀинкъарав гьев Жабраилул Амин вугин абун бицана. ГӀаскаргин ГӀали асхӀаб хъалада аскӀо щвана, байрахъги чӀван гъозул харбида гӀин чӀвана. Расуласул хӀакъалъулъ къабихӀаб хабар буго, гьесул даражаялда данде кколареб буго. Гъоз бицунеб хъалалда къватӀехун байрахъги чӀван, гӀенеккараб мехалъ, аварагасул хӀакъалъулъ, авараг какун кӀалъалел гӀанила аварагас, ГӀали асхӀабасда дол Бану Къурайзаталха жугьутӀалда хъалаялда жаниб. Абу Къутадатида байрахъ кквейил абуна, ГӀали данде вачӀана, Расулгин данделъана. Гьал ахбасазда аскӀоб гӀагарлъуге бицана, квешаб каламищ, ГӀали, рагӀарабин абуна. Гьал чорокал чагӀаз аскӀор рилълъунгил, цинги гъоз аварагас зарал гьавилла хӀинкъун дандеги ун, цеве-цеве вукӀаралъул байрахъ хъулав, цинги гӀагарлъугил абураб мехалъ, аварагас абулеб буго, загьирлъулеб буго гъосул мугӀжизат гьабуалдаха, доз бицунеб квешаб каламищила ГӀалидул рагӀараб. Гьезда дун вихьанани, калам гьезул къотӀила, Аллагьасул балагьал гьезда тӀаде рачӀина. ХӀабиб хъаладухъ щвана, кӀалъазе жив лъугьана, я ихванал къирадат, гьезда хитӀаб гьабуна, я маймалаказул рацалил абун кӀалъана гъозда, кӀалъалеб мехалъ гъодина хитӀаб гьабуна. Бичас басра гьаричӀищ, балагьалги рещтӀинчӀищ, къватӀиса жаниб ахӀун, ццин бахъун жив кӀалъана. Гьав жо ахӀана къватӀиса жаниб хъалалда, къалалда асан жаниве. Абал Къасимил абун, сасал ралеллъун лъугьана. Аварагасде Абул Къасимил абун гъосул васасул эменил абунха. Мун жагьул гурейилан гӀодизе жал лъугьана. Мун жо лъаларев чи гурелъул, жо хъакараб гъалатӀ бугин тӀаса лъугьана, гьадин-додин гӀодизе лъугьанила. Я агӀда Аллагьилан, Расул данде кӀалъана, я Аллагьасул душбабилан, рокъоса нуж хвезегӀан жанир чӀайин бицана, ракъуца нуж хвезегӀан жанир чӀайин бицана. 25 сордоялъ мухӀасара гьабуна, сверун ккуна гъозул хъала, гьезул ракӀазда хӀинкъи гӀемерго цӀакъ цӀикӀкӀана. Аллагьасул Расулас хвалчен балеблъи лъана. Асадил вас КагӀбуца мушавара гьабуна. Гьанже вахъун КагӀб ибн Асад абулевлъунги чияс вахъун мушавара гьабулев гъозда, жугьутӀазда. Жинца гьезда абуна, гьав Расулин бицана, рачӀа нилъ исламалде лъикӀлъи щвелил абуна. Нилъ исламалде рачӀа нилъее лъикӀаб букӀинилан абуна. Нужер тӀехь Тавраталда жиндир баян хӀакълъарав гьав Расулуллагьилан вагӀза жинца гьабуна. Тавраталъул ахӀкамал, гьанже ас гьаб жо абураб мехалъ гъоз абулего жугьутӀаз данде. Тавраталъул ахӀкамал нилъеца гъоркь теларо, дуца гьабураб вагӀза нижее къабуллъиларо. Гьедин жавабал гьарун Асад пашман гьавуна, гӀакълу нужер гьечӀилан гьесги данде абуна гъозда. Цинги СагӀди ГӀамрул вас тӀаде вахъун кӀалъана, гьединго КагӀбу гӀадин вагӀза гьабун вахъана. Гьебги къабул гьабичӀо, насихӀатал росичӀо. Гьанже СагӀди къватӀив вахъана, Мадинаялде ворчӀана, васас лъутун, гьанже гъоз исламги босулеб гьечӀеб, вагӀзаги къабул гьабичӀеб бихьараб мехалъ, исламги босун, гъозда гъорлъ вукӀарав цо жугьутӀав васас Мадинаялде ворчӀулев вуго. Гьезие захӀмат цӀикӀкӀана, гьанже нахъе вухазул, гъозие захӀмат цӀикӀкӀана, жанир къотӀи бергьана, Къайсил вас Шасги витӀун Расуласда гьарана, жодор гъорлъаса цо чи витӀулев вуго аварагасда гьаризе, Бану Надирил гӀадин нижее хвасар гӀадин, Бану Надирал гӀадин нижги хвасар гьарейилан, гьезул хӀукмуги гьабун дуца рекъел гьабейин гъоб. Цебе батун бугин ханилъа Бану Надирал абул чагӀи гъол аварагас сверун ккунама гьаризеги гьарун, жодорго минакъайги гьаниб тела, ярагъги гьаниб тела абун, цинги гъол риччана жодорго рекӀунел варанабаздаги чуяздаги къазе кӀвараб кваналел продуктабиги росун, нахъе риччана гъозул минакъайги, ярагъги, ахалги, кинаниги боцӀи-малги аварагасдаги асхӀабзабиги щвана гъозе. Давлаялъ гъолги щун. Гъол гӀадин, жалги риччан тейин, жал гьаниса нахъе инилан абун, гъол ана гъомехалъ цол, Бану Надирал ана доре цоял, цинги Хайбаралде ана, рахъахъалде рикьитӀ ана, цоял Шамалде ана. Гъол гӀадин жалги риччейила гьаранила. Ла валлагьилан абун, ХӀабибас нахъе чӀвана, гьезул мурадалдаса мугъбан нахъе вуссана, Аллагьас хӀаги риччазе гьечӀила абун гьедунлев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дир хӀукму гьабичӀого гьезда дица теларо, Аллагьасул къадарал хьвадичӀого гӀоларо. Гьедин гьаб жаваб босун Шас жив нахъе вуссана гъоз витӀарав чиха. Абу Булал Лубабат витӀун гьезул хабар бегьана. Абу Лубабатида гьезул мушавар бана, нуж хвезе ругил абун ишараги гьабуна. Аллагьгин Расуласде хиянат бегьанилан Абу Лубабат вахъун Мадинаялде ана. Гьанже гъосда мушавара гьабураб мехалъ, нужеца Аллагьасдаги Расуласдаги хиянат гьабунин, гьабураб къотӀиги биххунилан абун, вахъун гъоги Истанбулалъул Мадиналде хвезабулев гъосги. Масжидалъул хӀобода живго жинца вухьана, гьанже гъозда гъорлъ къотӀи биххарал чагӀазда гъорлъ гьавги лъидал вукӀарав. Дуаса къотӀи вахъун, балъго къотӀиги ун Мадиналде унев вуго, живго жинцаго масжидалъул хӀобода вухьунев вуго гъос. Жиндир тавбу гьечӀого виччугилан абуна. Жиндир хӀакъалъулъ тавбу, жиндир тавбу къабул гьабун тӀаса лъугьараб Аллагьасул рахъалъан аят рещтӀинчӀого, исламги босун, жив гьаниса виччугейилан абулев гъос. Цинги аят рещтӀана, тавбу къабул гьабуна, гӀемер сардал къоязда захӀматалги рачана гъос. Цинги Бану Къурайзат, дол тухумха, жугьутӀазул басралъиялде щвана, Расуласул хӀукмуги жодода тӀад рещтӀана. РуцӀцӀалалго рукӀана, рухьана, киналго гъол рухьана, кверал гъуждул рухьана, 700 цӀикӀкӀаралги гьезул чагӀи рукӀана. Цинги амру гьабуна туснахъел гьарейилан. Усаматил рокъоре рухьун жалги рехана. Цинги Мадинаялъул сверухъ хандакъал хъвана, гьезул чурхдул рехзейилан гундаллъун гьел гьаруна. Гъол сверухъ ругищха хандакъал, окоп гьаби. Гьанже гъол жанир рукъинейилан абун, цинги гвендаллъун гъол гьаруна. Асадуллагь ГӀалица хвалчен къватӀиб бахъана, ГӀавамил вас Зубайрги гьесие мугӀин, кумекчилъун чӀана. Гьезул къокъаби рачун, гарбал къотӀун рехана, хандакъалде жанир ран цӀакъго басра гьаруна. Ахиралдаги вачун, КагӀбуда кӀал гьикъана. КагӀбу вугищха гъо, дов ХӀуяйю абулев гъатӀфаназул чиги вачӀун гъос уговорить гьавурав гъозул бетӀерха. Гъосда кӀал гьикъана. ГӀайиб бегьун гуребани нахъвилълъинилан абуна. Гьанже мун, цинги гьадин-додин дуца гьаб къотӀабиги щай рихарал, цинги дуца гьаб жоги щай гьабураб, исламги щай босичӀеб кӀал гьикъараб мехалъ, гьанже жиндирго диналъа вуссарав чийилан абун абил, аз гӀайиб гьабил гуриани жив нахъвилълъинаанилан абуна гъос. Расуласул вакьадги ХӀуяйо вачӀун щвана, гьесдаги кӀал гьикъана, хӀакъиравлъунги лъугьана. КагӀбугин дов ХӀуяйо исламалде рачӀинчӀо, Аллагьасул ццин бахъи гьезда тӀаде, гьезаса батӀалъичӀо. Аллагьасе бокьичӀони гьидаятги щоларо, гьесул фадлу гьечӀого нилъееги гӀоларо цӀоб гьечӀогоха. Я Рабби, дир БетӀергьан, напсалде тӀамун тоге, шайтӀаналъул худамал дуца нижги гьаруге, шайтӀаналъе хъулухъ гьабулел чагӀилъун гьаругейилан ниж. Нилъ холел сагӀаталда ритӀун ккезеги гьаре, шайтӀанги мун доб иблис цӀакъго рикӀкӀадги гьаре. Амин. Гьанже гъоб гъазават лъугьана. Анлъабилеб соналда цоги къокъа бахъана, Муслиматил МухӀаммад гьелда тӀадги гьавуна. КъуртӀаалде айилан, бакӀал цӀар буго КъуртӀа, амру жинда гьабуна, 30 рекӀаравгин майданалде вахъана. Релъеда вилълъайилан, къад мун вахчун чӀайилан, Расулас амру гьабун, къокъа къватӀиб бахъана. Къаси-къаси хьвад вилълъун, къад вахчун, гьадин айна гӀадамазда вихьичӀогинаха. КъуртӀа абулеб росдал гӀадамал къватӀир рахъун рукӀана, Дарияталдаги чӀун фаракъатго рукӀана. БакӀал гъозул гудекӀана гӀадин бакӀалдаха. МухӀаммадил тастаялъ гьел щущазе гьаруна, къукъаялъ, тасталев гьитӀинаб къукъаялда аварагас битӀара, МухӀаммад Муслимат гьитӀатун битӀара гьитӀинаб къукъаялъ. 20 чи гьезул чӀвана, нахъидал лъутун ана. 3000 гӀиги давлаялдеги щвана, 100-гин бащадаб варанабиги щвана. Усалил вас Сумамат ясир гьевги вачана, куфаразул кӀудияв цӀакъ чӀухӀав чи вукӀана гьев. Расуласухъ вачана, гьав щивилан гьикъана, Усасил вас Сумамат гьав вугилан бицана. Масжидалъул хӀобода къакъан цӀакъ вухьана, муслимуназул какал берциналлъун рихьана. Гьанже гъо мажгит вачун-вачун Мадинаялда мажгиталъул хӀобода гъоги вухьун, жамагӀат гьабулеб мехалъ дова вухьун толев вухьа. Гьанже гъозда гъозул къуларорхи, какалги, имамасда нахъе лъинги гъоб жо берциналлъун рихьанила гъозда. Расулуллагь аскӀов ун лъабго къоялъ гьикъана, дур ракӀалда щиб бугеб, я Сумамат, абун. Гьанже я гӀакъуба гьабичӀого, я къварилъи гьабичӀого хӀобода вухьун толев вуго, лъабго къоялъ бусурбабазул хьвада-чӀвадиги жоги бихьизеха. Гьанже заман-заманасан лъабго къоялъ аскӀовги ун, заман-заманасан аварагас гьикъулев вуго, дур ракӀалда щиб бугилан абун. Дун нужеца чӀванани, чӀвазе ккарав дун вугин, чӀового виччантани, шакирлъунги дун вугин. Ай, нужее баркала кьолелъунги вугин. БоцӀи нужее бокьани, бокьарабгӀанги кьелин, гьедин гьаб жаваб гьабун лъабго къоялда чӀана. Лъабабилеб къоялда Расулас амру буна, Сумамат виччейилан хӀукму мухӀкан гьабуна. Сумамат жив вахъана, черх жинца цӀакъ чурана. Гьанже гъов уже чучул гьечӀелъал, нужеца чӀванани чӀвазе мустахӀикъав чи вугил жо, виччан танани, гьеб нужеца, нужее баркалаги кьелилха жинцали абун, гьаб жо батӀияб жо абулеб гьечӀелъидал, цинги лъабабилеб къоялъ аварагас абулеб буго, гьав чи виччан тейил, виччун бокьаралъ виччан тейил гьав. Сумамат жив вахъана, черх жинца цӀакъ чурана, исламалъул калима жинца бегьзе гьабуна. Гьединго цеве чӀана, я МухӀаммад, абуна, дудехунаб тушманлъи нахъе чӀванил бицана. Дудаса кӀудав тушман дир ракьалда вукӀинчӀо, гьаб хӀалалда мун гурев ракьалда гьудул гьечӀо. Бищун тушманаб дур дин ракӀалъулъ гьеб лъугьана, дир ццин цӀакъаб Мадина гьебги дие бокьана. ГӀумраялде къасд гьабун къватӀив вахъун вукӀана, дур сарият данде ккун дунги асир гьавуна. Дуниялгин доб ахират кӀиябгоги кьейилан, Самамати дугӀаги Расуласул гьабун. Гьанже гъосул гъоб каламги гъосул исламалде вачӀиналъ берцинлъаралъ гъосул. Гьанже аварагас гъосие дугӀа гьабулеб буго, цинги дуниялги ахиратги кьейил асе, Сумаматейилан абун. ГӀумра базе айилан амру жинда гьабуна. Гьанже гъос абулелъул, жиндирго къукъаги бачун, гӀумра гьабизейилан абун Мадинаялде вахъун вукӀарав чи вугил живха. Цинги данде дур къукъаги бачун пленалъ вачанин жо гьанив гьеб мехалъ, цинги дуниял ахират кьейилан дугӀаги гьабулеб буго гъосе, гьанже гӀумра гьабизе айилан абун амру гьабулеб буго. Ширкалги лъугӀизарун дугӀа жинца гьабуна. Къурайшиял тӀаде ран кьабизе къасд гьабуна. Гьанже гъол, ширкги гъорлъ гьечӀеб, исламалъул дугӀа дой Мадинаялда щвараб махалъ, дос гьабураб махалъ, Маккаялда щвараб гьабураб махалъ, дол Къурайшиял тӀаде ран МухӀаммадилде иман лъурав чи вугелъидал, цинги кьабизе къасд гьабуна. Сумамат, дун лъаларищ нужедайин бицана. Мубарак жив Сумамат рокъовеги вилълъана, жив сабаблъун гӀемерал исламалде рачӀана. Жив Сумамат вугин, нужеца гьабулеб жо щиб, жив лъаларищ абун кӀалъан, цинги тунухав. Цинги ав сабаблъун гӀемерал чи исламалде рачӀана. Къурайшазул нухал ккун гьезие хурма къотӀана, хурмат къотӀана, хурмал гъоб чамасдакӀги жоги гъозгъо бачун унеб жо, гъолдаса хадув гъозо нухал къотӀи лъугьуна. Гьел цӀакъ къварид гьаризе къасдалда жив лъугьана. Абу Суфянги вачӀун Расуласда гьарана, Сумаматил балагьал нахъе чӀвайин бицана. Цинги Расулуллагьас кагъат жинца битӀана, Сумаматида тӀаде нух бичейин абуна. СубхӀаналлагь, дир Аллагь, Расуласул хӀалимлъи, халкъалъул захӀмат бачи гьесие жиб гӀатӀилъи. Гьанив тушман, бидулав тушман, жив шагьаралъа къватӀив гъурав, жиндир гӀагарлъи чӀварав, гьагъав цинги, гьагъав авараг Абу Суфянца жо гьарараб мехалъ, гьагъасул гьари къабул гьабун, гъосул тӀабигӀат берцинлъи бихьулищ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьавалда кагъатги хъван гъосда тел гьел чагӀи гьезел бигьалъи гьабейилан абулеб буго. СубхӀаналлагь, дир Аллагь, Расуласул хӀалимлъи, халкъалъул захӀмат бачи гьесие гьеб гӀатӀилъи, жиндир тушманасеги гьесул бугеб рахӀимлъи, гурхӀел, халкъалдего биччараб гьесул бугеб эменлъи. Аллагь гурев хӀайранлъун гьесда балан хутӀула, нилъ гӀажизал лъикӀлъаби гӀемер жиндир ратула. АлхӀамдулиллагь, Аллагь умматалъул ругелъул, къиямасеб къоялда шафагӀатги бугелъул. Гьанже хадусеб цоги гъазават. Гъазватул Гъабат. Расулуллагьасул жал варанаби рукӀана, гьанже гъоб гьабаалда бицинчӀо гӀоларо, ракӀал щвезабулел нахъеги гъоб къурайшиял гъураса гъоб щущахъ гъоб бакӀги биххун, боял къапилабиги рикьи-кьун гъоса хандакъалъ нахъе араб махалъ аварагас рохел бицун букӀана, тӀокӀа къурайшиязулго нилъер рагъ букӀине гьечӀил, дозул рахъалъ нилъер зарал букӀине гьечӀил абун. Гьанже гьагъалдаса хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киса-кидаго гьанихун боял ритӀун, гьаб тухумалде дорехун ритӀун, гьадин ритӀулаан къокъаби гьабизе. Гьанже гьеб цо бицана, гьанже хадусеб буго. Расулуллагьасул жал варанаби рукӀана, 20-гӀанал рахь бугел Гъабаталда хьихьана. Цо рохьул рагӀалдаха, гъутӀбилеб бакӀалда. Абу Заргин гьесул вас, гьесул лъадигин цадахъ варанабазда аскӀов Гъабаталда рукӀана. Цинги тӀаде вачӀана ХӀиснил вас дов ГӀуяйнат, 40 рекӀаравгин хабар гьечӀого щвана. ТохлъутӀи ваккун вачӀунев вуго. Варанаби росана, Абу Зарил вас чӀвана, лъади асир гьаюна, гьаб пасалъи лъугьана. Цинги Лайла лъутана, гьезаса яхъун ккана, варанида тӀад рекӀун бекеризе тӀамуна. БахӀарчилъи лебалав, гьунарал цӀакъ цӀикӀкӀарав АквагӀил вас Салматид кӀудаб гьаракь гьабуна. Мадинаялъул шагьар гьеб гьаракьалъги цӀуна, гьа, гӀаскарилан абун, гъалбацӀ гӀадин вортана. Цинги Расулуллагьас хӀадурлъейин абуна, я хайлаллагь иркаби абун жавуш ахӀдана, я Аллагьасул нухда багъулеб чотӀахъабазул къокъа, нуж чотӀа рекӀун гъазаваталде рахъайилавун, Жавушли абула гъвакӀа ахӀулев чи ахӀдезавуна. 500 чигин цадахъ Расулуллагь рекӀана, гьеб къоялъ байрахъчиги цӀакъав Микьдад абулеб, Микьдад ибн Авс абулев асхӀаб вукӀана. Цо микьго рекӀаравги церехун жал ритӀана, хаду нижги гъолилан Расуласги абуна, цебе хабарал цӀехезе цере ритӀулел чагӀи хавула. Чода гьунар цӀикӀкӀарав Абу Къутада лъана, тушманазда нахъ гӀунтӀун гьезул цоявги чӀвана. Гъол цере ритӀарал чагӀазул байрахъулав вукӀунго Абу Къутадат, цинги гъос байрахъулав, гъозул цояв чӀвалев вуго. Гьесул жаназаялда жиндир гӀаба рехана, гьесул ретӀел ярагъги Расулас жиндир кьуна. Цинги АквагӀил Салмат гьезда тӀаде вортана, лъилго жив вукӀаниги гъалбацӀлъун вукӀана. Гьанже гъов Саламат ибну АквагӀ абулевлъунги дол, цинги тӀаде кӀанцӀун дозухъа дол жо бахъун вукӀарав чи гурищ гьав? Гуро, гуро, гьав асхӀаб вуго. Гьезда нахъги гӀунтӀана, гьезда чӀорал рехана, АквагӀил вас дунилан абулебги букӀана. Ражаз кечӀги ахӀуму, назму ахӀуму, чӀорал жинца рехана, 20 вараниги тун тушманзаби лъутана. 30 гӀаба тана, риха-хичун цӀикӀкӀана, гӀабабиги тӀарукӀара, гӀабаби гъохутӀун 30. ЧӀорал рехизе цӀакъав жив дов Салмат вукӀана. Цо кӀудияб кӀалахъе жал рахъун кколеб мехалда, магӀарде тӀаде вахун гамчӀал ралев вукӀана Салматица гъозда тӀадеха. Цинги гӀаскаргин цадахъ Расулуллагьги щвана, гӀишаалъул сагӀатги гьебмех жибги букӀана, болхьил гӀужха. Зи Къарад абулеб бакӀалда рещтӀана, сордо къоялъги чӀана, ХӀабибасул мурадги тӀолабго гьеб тӀубана. Цинги Салмат вахъана, Расуласда абуна, цо 100 чигун цадахъ дун вачӀине виччайин гьарана. ГъатӀфан къазариязда хӀинкълъи бергьун бугебин, нилъ гьезда тӀаде ани рагъизе къудрат гьечӀин. Гьав тухумаздаха. Велъун гьимщун Расулас гьесие жаваб гьабуна, нилъер мурад тӀубанин хӀажат гьечӀин бицана. ХӀабибуллагь вахъана, давла бикьин абуна, рекӀаравгин лъеласул бутӀа Салмате кьуна. КӀиго бутӀа кьун буго гъос бахъаралъул. РекӀарасе кьолебги лъеласе кьолебги кӀиго бутӀа кьун буго. РекӀаразул кӀудияв Абу Къутадатилан, лъелазул лебалав Салмат вугин абуна. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه. Гьанже Зайд ибн ХӀарисатил бо. Алтан.